حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وشفيع ذنوبنا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أجمعين. Desa me îro mêrk û jinik bi hevdû dikevin, hevdû îttîhama fahîşetiyê bi xerabiyê dikin, îca lanetê li hev tînin, ji hevdû re dibin ebedîyen, bin ji hevdû re dibin heram. Yanî welew jinik here mêrkî di nêka jî bike, ca nêka ji mêrê xwe yê ewil re nabe heram. Mele. Huwe li'an kema seyetî, wekî ku ê ji ana pê de jî were, qewlu reculi li imraetihi, Gotina mêrik ji pîreka xwe bibêje, Arba'a merratîn, çar car bibêje, Eşhedû bîllahî înnî lemîne's-sadiqîne. Ez şadeyî bi Xweda didim, Xweda şahidê min, ku ez mêrikekî rast im, fîma remeytu bîhî, di wî mayê ku min remya te, min avêtiye te, bi wî mayî, hazîhî mîne'z-zina. Fîma remeytu bîhî hazîhî mîne'z-zina, ew tiştê ku bi zinyayê min te îttîham kiriye, min gote ku te fahîşetiyê zinyayê kiriye, Xwedê şahid e li ser min ku ev rast e. Îlâ axirî. Felîzalîke, ji bo ku a gotin ev e, Yanî gotina mêrik ku Eşhedû bîllahî înnî lemîne's-sadiqîne fîma remeytu bîhî hadîhî a vê jinikê ku ez remya vê jinikê dikim de ew ma remeytiyê min jî ku mîne zîna dibêjin fahîşetiyê kiriye a ji bo ku ev ya gerel pêşî hebe qala musenif gotiye gotiye çi gotiye yesbîquhu qesfun. Yanî berî e. Di berî lîanê de ewilî gere qesf e. Hem, men. Yanî qezf çi ye? Avêtina jinikê bi îttîhamkirina bi fahîşetî, yanî bêje ku te zînyayî. Men. Hê bikar bin vê lanetê li hev bînin. Men. Wa serîhuhu ey l-qesfî mutleqa, serîhê qesfê bê qeyd yanî mutleqa ev. Men. Aha. Serîhê qesfuhu we serîhuhu ez-zina. Ne wala serîhê wî yanî açiqê wî bûye ku te zingeyî. Mutlaqa çî ma ziwan de berê? He? Mutlaqa. We serîhuhu mutlaqa yanî bê qeyd. Yanî welew ne di lîanê de be jî di xeyrî lîanê de be jî serîhê qesfê ev e. Bibêje te zingeyî. Menê mutleqa tişkî qeyda wê nadin berê nasa. Binere lê ewk dibêje kî bexelif we serîhu eyil qesfî mutleqa welew fî xeyrî lîanî. Ah tamam. Yanî welew ne lîan be jî serîhê qesfî ev e ku bêje te zînyayî. Erê. Ke qewlîhî wek gotina mêrik li raculîn ew îmraetîn ya ji pîrekî ra ya ji zilamkî ra bêje. Zeneyte, ew zeneytê, zilam be bê zeneyte, pîrek be bê zeneytê, zilam be bêje ya zanî, pîrek be ya zanîye to, bi şuhretîhî ji bo meşhûrbûna evan vê gotinê fîhî di zinyayê de, meşhûrî di zinyayê de. Welew keseret tae fî xîtabil reculî ew fetiha fî xîtabil mer'etî, di zilam da bibêje zeneytê û di pîrek da jî bê zeneyte. We qale ji zilam ra bêje ya zaniyeto bi sîxa pîreka, welil mer'etî ji pîrekê re bêje ya zanî bi sîxa zilama bêje. Fekezalîke. Belê. Eynî ferq tune. Çi ye? Yanî Ew jî qesa bi zînyayê. Erê ew ka rîayeta nehwê neke jî dîsa eynî ya. Belê. Çima? Lienne l-lehne fî zalike la yemne'ul fehme. Yanî yanişiya di îbare de men'a ku jê zînyayê bê fêhmkirin mani'ê ne ji bo vî ya. Belê. Oldu ya bu. Belê. Ha. We remyu, remî ev avêtina bi dinyayê, bi îlacî heşefetin fî fercîn me'a wesfihî bi tehrîm. Remiya bizinyayê ev e, bi efbûrin, bi dixûla daxilkirina heşefe di di hela heramê de û digel wesfa vê îlacê jî bike bi tehrîmî bi heramî. Yanî zinî ew e ji wan. Min. Yanî avêtina zînê e. Min. Ew bi îlacê heşefetîn ya bi îlacê heşefetîn fî fercî me'a wesfî bi tehrîmî ya îlacê heşefetîn û bi fî fercîn bi tehrîmîn ew bi îlacê heşefetîn fî dubrî di lotîtiyê de ye. Me. We remyu, remî ev e, bi îlacî heşefetîn fî fercîn me'a wesfî bi tehrîmîn ew bi îlacî heşefetîn fî dubrîn ev yanî her du jî serîh a. Menê. Ev vana her du serîhê qesfê Serîhê qesfê ne. Tamam. Fe în lem yusefil ewwelu we ku bi îlacî heşefetî Fî fercîn û wesfa bi tehrîmê neke. Belê. Fe în lem yusefil ewwelu bi tehrîmîn feleyse bi serîh. Belê. Dibe Çima? ku. Belê. Li sidqî bil helal. Belê. Yanî belkî bi zewacê ye. Belê. Bi xîlafî sanî. Belê. Ku di birîn ku bibêje. Ev ya nika wesa heramiyê ye, ev ya qesd. Yanî bi xîlafî sanî ev ê sanî ji xwe ela kullî hal ew heram e. Bi herambûnê îcab nake bibêje. Wesfekî Ya ji xwe ku dubir bibêje heram e. Ev ya ji xwe wesa heramî ye, qesd e. Yanî tu înî îcabê ku bêje bi heramî gerek nake. Yanî ew ew çêkî ew şamilî ser ew ka helal nayê çêkî ew zewac mewac bi îşîra Di vir de helaliya diya tund e. Belê belê. We sewan xûtîbe bîhima bê xîtabkirinê bi van kelîma îlacu heşefetin fî fercin bi tehrîmîn we ya îlacu heşefetin bi dubirîn Çi bê wesifkirinê bê xîtabkirinê bi vana zekerin ev unsa. Tamam. Çi zilam çi pîrek. Belê. Ken yuqale lehu ji zilamê re bêje, Ew leşte fî fercîn ew dibirîn. Ew leşte fî fercîn bi heramî. Tamam. Yaxud de ew leşte fî dibirîn bêje. Tamam. Ew ulîce fî dibirî ew ul ew. Ew ûlîce fî dibirî ke. Û meleha jinikê re bêje, Ûlîce fî fercî ke, fercî kê, ew dibirî kê, avana bibêje, evan kelîma serîhê di qesrê de ne. Îca we qewluhu serîhanî, ev serîhanî li pêşiyê derbas bûye û got, والرمي بعلاج حشفة في فرج مع وصف بتحريم أو بعلاج حشفة في دبر صريحان أ ev lefzê serîhanî xeberul mubtedeyî. Es, والرمي مبتدا ye, serîhanî dibe xeberî. Belê. Xeberê mubteda ye. Belê. والمعطوف عليه المقدر bi ew التقس والمعطوف عليه المقدر bi ew التقسيمية. E. Yanî qismekî jê kelîme ev e, qismkî jê ev. Na na yanî ya ji xwe ye wisa bike ya ye wisa bike. Mesela her du bi hev re nabin. Belê. Na re nî. Belê. Ey remyu bi keda ewî remyu bi keda ya avêtina bi bi îlacê heşefetin fî fercin bi tehrîmîn we ya îlacu heşefetin fî. Tamam. Ey remyu bi keda we rem ewî remyu bi keda. الرمي بكذا علاج حشفة في فرج بتحريم يا علاج حشفة أو الرمي بكذا علاج حشفة في دبرين بجا صريحان فرد لفظ الصريح. نعم. ولو قال صريحون صريحاني نقولتنا صريحون بقولتنا بالمفرد بقولتنا لكان أخسر وأوضح. والرمي مفردة والرمي مفردة يا صريحون جي. Serîh serîhun ku bigotana ez çimkî matûfê bi ewê teeddudê re tune. Ji bo ku teeddudê ne bi serîh serîhun bigotana çi digot her carê etse yanî zikra yekî ye digot serîh ji wî ku xeber ji wî re jî ji wî re. O daha kurt e ji belê xweş gotiya. Wela di nehwê de dîsa qolkî avêt. Însan halî ye yanî îlla îlla îbare da ew ê çê bibe. Wekeza zene'tê we ya kan we zene'tê fîl cebelî. Ev ya kînayet. Ku bê zene'tê fîl cebelî te çiya da çiya da da ew bilind çiya çiya da çûyî. Ti çiya da çûyî? Li'enne zen'e fil cebeli huve su'udu fîhî. Yanî çiya da çûndin e. Çiya da çûyî çi? Yanî çûyî te li wê pisîkê kirî. Na na zene'e bi mana su'ud jî tê. Îja ev ya. Xus zene'tê fil cebelî mana saetê fil cebelî. Ê tamam. Yanî ku tu çiya da çûyî. Çûyî ji bo çi? Ji bo tu çûyî û demekî te li wê pisîkê kirî. Ez olam evêm yanî lefzê zene'e ji bi mana ku cebel pê re were mana su'uda di cebel de ye. Îja ev lefzê hanê du mane jê re çêdibin ha. Hem mana ziniya tê hem jî dibe ku bara berjor çûbe. Îja gava ku. Mana xwe xwe tiya de ji xwe di riya xwe de çûyî dibe ew jî. Ê a êdî ew îlla ku em bibêjin jê ziniya hatiye girtin ye. Loma ku kînaye ye ne ew ka. Belê. Serîhî nîne kînaye ye. Çima? Li'enne zene'e fil cebelî we su'udu fî. Ha, mena wî ayrî ye ha, lê. Çûndina ji alî ji jêr de berjor di çiya de. Ê tamam. We keza zene'etê feqat bê fil cebelî. Ha. Ey min ğeyrî zikil cebelî. Fil asad qewlê asad de ew jî çi ye kînaye. Erê. Çima li'enne zahîrehu zahirê zene'tê yeqtedî su'ude yanî berjor. Erê. Û fîl asahe wesanî asahe qarşî we serîhun wekî ewel ew jî serîh. Belê. Îca zene'tê zeneytê negotiye zene'tê gotiye wel-ya'u qed tubeddelu hemzete. Belê. Yê cana dibe hemze. Ke qewlihim reweyte û rewe'te. Erê, tamam. Reweyte, rewe'te. Firq tune, yanî mana eynî. Cuda bîye çi hemze? Reweyte, rewe'te. Belê. We salîsû, qewlê siya ev e. În ehsenel erebiyete we mewadi'el hemzetî we terekehu fekînayet. Belê. Eger mêrik xweşik erebî zanibe nehwî be û cihê ku hemze dibe yê û nabe yê wî jî zanibe mewadi'el hemzî we terekehu fekînayet. Û terka Cî hemzê zan be Ew min ez olam meriv meriv ez olam În ehsen el erebiyete we mewadi'el hemzetî we terkîhî fekîna we terkîhî me bêje nexuştine elab ser mewadi'ê va bike. We salîsû în ehsen el erebiyye we mewadi'el hemzetî û we mewadi'el hemzetî û we terkîhî. Yanî mewadi'ê terka hemzê fekînayetun we îla feserî. Mene jî. We zeneytê fîl cebelî bil yaî sarîhun fîl asah. Ku hemzê nebêje bi yayê bêje. Mene. Zeneytê fîl cebelî. Mene. Tenê bêje em ya. Mene. Wesanî huwe kînayetun çima lîhtîmalî ennehu erade su'ude ve leyyene l-hemze, erade su'ude ve lîne l-hemzeti. Mene. Îrada ku çiya da berjor çiye û ku hemzê çi kiriye nerm kiriye, gotiye kiriye hemzê kiriye yê yanî qesda wî zene'tê ye ya kiriye zeneytê. Mene. Ve în lem yuhsînha, eger ku mêrik tam erebî nizanbe, fe kînayetun mînhu, ji mêrik kînaye ye, ve yuqbelu mînhu ma dukîre. Cê tê qebûlkirinê mazûkî de. Yanî kînayetî jî tê qebûlkirinê û yanî zinyayî jê tê qebûlkirinê. Îradayî çi be li gorî îrada wî awayê bê. Welew qale mêrik got zenetî fîl beytî bil hemzî fe serîhun ala sahîh. Tamam. Ev ya artıq zinya ye. Tamam. Çimkî çûndina di çiya de çûndina hevraz nine. Erê. Çima? Liennehu la yustamelu bi mana suûdî ku zenetî fîl beytî li hundir de berjor naçe. Niçe ku berjor? لأنه لا يستعمل بمعنى الصعود في البيت ونحوه نحو بيتê tişkî dida. Zade fi rewdetî rewdî de tişkî dî ca zêde kiriye. Gote inne hada kelamul Bexewî ev ya gotina Bexewî ye û yanî bê zene'tê fil beytî ev ya remya bi zinyayê ye we enne geyrehu geyrê Bexewî qale gotiye İn lem yekun lil beyti derecun yes'adu ileyhi fîha feserîhun qet'a. A, eger e, eger ku di malê de jî di qate xaniyê wî û di wê der de jî derencek heye ber cor diçe. Eger tişkî wisa tune be. Serîh e. İn lem yekun lil beyti derecun yes'adu ileyhi bi bal wê derecê ve eger tune be feserîhun qet'a. We în kane eger îca derece hebe, nerdwana wî hebe, fewe çi? Belê, hinka gotiye zinî ye, hinka gotiye ne zinî ye, belê. Hink serî, hinkî jî dibêjin çi ye, hinî jî dibêjin efendim kîna ye. Belê. We qewluhu gotina mêrik li rajulî yek ji kîla zilam kî zilam re dibêje, ya facir, ya fasiq, ya xebîs. Belê. Facir yan yek fahîşetiyê dike. Tamam. Û ya facir ya fasiq yanî fisqa te bi fahîşetiyê bi cinyayê ebûrin we ya xebîs weliha yek jinikekî ra bibêje îlmeretî ya xebîset ya facîret ya fasîqet bibêje. Û yaxud bibêje wena we enti tuhibbûne l-xelwete. Tuhibbîne ez zan tuhibbûne nîne ew. Tuhibbîne l-xelwete. Tamam. Yanî tu jinikekî daîm tu bi tenêbûnê dixwazî. Çima? Yanî ku tu ji bo gazî xelqêkî pê xerabiyê bi xelqê re bikî. Belê. Û welî Qureyş welî Qereşîn ji bo yekî ehlê Yanî Siûdî Erebistanê ku mesela ana hene li ba wan wê gavê tune bûne. Ana wê gavê pîr tune bû ana hene. Ji wan re bibêje ya nibtî. Nibtî yanî ê ku avê ji binê erdê derdixe. Tu bê ya nibtî yanî tu avê ji binê erdê derxî yanî çi dikî yanî jîngehê dikî manayê ev e. Welî zewcetihî û ji bo jinka mêrkê Qureyşî re jî bibêje. Na na ez wala mêrik ji jina xwe re bibêje no. Welî zewcetihî mêrik jina xwe re bibêje. Lem ecîdke ezrae. Lem ecîdke ezrae. Ez te re zewicî me hema tu qîj nebûyî. Ey bikre. Yanî te demekî berî min berî min zinye kiriye. Ev ya kînaye tu. Wala te kîna. Bele. Li îhtîmalî el qesfe we geyrehu. Tabî ev lafzê hanê her du îhtîmala jî dixwaze. Yanî ya nibtî we yaxud li zewcetî lem ecîdke edrae ku bibêje dibe ku qesf be û dibe geyrê qesf. Yanî dibe ku mesela ev ya ne bi zinyayê bekaretayê çûbe. Belê. Û ev ya jî dibe ku bêje tu tu nibtî yanî berra tu avê derdixî, ava erdê derdixî. Mana mana wî ew jî. Wel qezfu fi ya nibtî, qezf ne ji muxatebê re ye, li ummil muxatebî ye. Heşt ya yan nibtî yanî ê ku yanî ava derxistiya ji binê erdê. Çawa? Heytû nesebehu îlâ geyrî men yunsebu îleyhî. Çimkî ev nibtî qewmê ku ji mesela esasen ehlê Şamê, ehlê Iraqê, Ehlê mesela bilga me Diyarbekir evana bîl mîrat kolin avê ji binê erdê derxist. Belê. Ama cîgê weka Siûdî Erebistan wan bilgê wisa bi li wan dera kuraya avê 1000 metre ye. Yani. Ewana bi desta wê gavê av dernediketin wexta ku ji wan re bije ya niftî yanî ku çi yanî ku tu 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 ava kurê ava binê erdê ye yanî ku çi yanî ku tu ji bavê xwe nînî tu pîçî ye. Ha tu pîçî. Yanî diya te pîçê pîçî tê kiriye. Heyzu nesebehu muxatabê nisbet de ila gayrî men ila gayrî men yunsebu ileyhi. Belê. Bal xeyrê wanê ku tê nisbetdayîn bi bal wan va. Yanî demekî ku tu nibtî yanî ku tu ji tu ji zuriyeta ehlê Iraqê Şamê yî yanî ku ewana bîra vedidin. Belê. Ewana bîra vedidin tu ji wan î demekî tu ji ê ehlê Mekkê, Medînê ya xwe tu Siûdî Erebistan nîn î. Ewana bîra venadin. Belê. ويحتمل بيا احتمالية ويحتمل أن يريد أنه لا يشبههم في السير والأخلاق. يعني نبتي يعني وكا أهل الحجاز أخلاقته وسيرته وحركته وكرنته فلا وكي وانيني دبك معنى. طبعا. فإن أنكر إرادة قصد في الكناية صدق بيمين. بله. Tabii me kelime kinayet jî got. û me kelime sarahet jî got. Eger ew mêrgê ku dibêje bi kelime kinayetê îrada min qesd nîn biye, îrada min kinayet biye, yani mesela ku yani ku exlaqê te wekî exlaqê ehlê Mekkê wan nîne û ji wan deranayî we ya xwe te ez mewcûd te bûme yani ku tu ne ezrayî. Yani maqsud pê yani min pê zinyê qesd nekiriye wisa bêje. Yani pê ne ku tu pê fahîşetê yani ku mesela tu qîz hene ku ji xulqiyeta xwe de mesela ne ezrayî. Tamam. Wisa hebe. Suddiqa bi yemînîhî. Tamam. Tasdîq son bixwe tasdîq son da xwe tê qebûl. Tabii. وليس له أن يحلف كاذبا أي أن يحلف كاذبا دفعا للحد. وليس له أن يحلف كاذبا كذبا كاذبا دفعا للحد أو تحرزا من إتمام الإزاء. من إتمام الإزاء. يعني إيكو في قوتني بك بيجا جرا خلوي ندى صندي أو بخوب غرابة صندقه وأفندم أن ليس له أن يحلف صندقه كاذبا. بالضبط. كاذبا يعني برا صندقه بأفندم أصدروا كلمة دفعا لحد يجيبوك حد الشرف راكع أو تحرزا ويأخذ من إتمام الإيذاء. يعني تمام كرنا ازيت محافظة بك يعني جمسون بغوش بك تمام بنا ازيت بمحافظة كرني وسجلت يتيكي وسجلت. شو يعني صار أو شيء نبغى؟ شو؟ يعني أو بيكو يبدن صونده أو رابع صوند بخا. لا لا صونده أو رابع. نابا جرا أو يبدن صونده نه؟ يعني كم يعطي قلت يا كناية شخرا خو بسرینه او تدانا سوندی ته سون بقی شت طرف ده. تنه دا سوندی یعنی جبو کو سون جبو طلا ذي اوكي جبو دفع حدي وياخذ خو محافظه کرنا کو تمام اتمام عزت چونکی کنایت یا. بلکه جی معنی کی نه فاحشه ایرادکی تشتی ایرادکی سونده خو یعنی کوبای efendim دفع یاوی بکه جرى يتكي وصد. من وقوله لآخر يا ابن الحلال يا كري حلال. وأما أنا فلست بزاني يا ابن الحلال أما أنا فلست بزاني ونحي بنزلي بجه كقوله أمي ليس بزانيتي. أوانا تعريض ليس بقصدي. Belê. Eva te'rîd e, yanî wekî te'rîd demek di ber avêtin e. Ah, erê. Kînayetê kêmtir e. Dolaylî, dolaylî ifade ku dibêje ji tirkî de. Dolaylî. Belê. Te'rîdun leyse bi qesfî. Erê, We qesfa, inne wa qesfa welew serîhî niyeta nîne. qesfê jî bike ne qesf e. Çima? Qesfa, qesfa serîhî nîne, belê. Li'enne niyete innema tu'essiru iza ihtemele lafzu el menwiyye. Yanî mana ku ez kurê helal im demek kî yanî ez ji bavê xwe me ne ku manayê ev e ku tu jî pîç î. Wî manayê nayê. Ama te'rîd. Te'rîd e belê. Ew ku bêje wele ya wî mêrî ya wî mêrî efendim. Diya min zinakar nîne. Yanê yanî diya te zinakar e. Ema ene bîzanîn. Tamam. Ez zanî nînim. Na na. Benzerê van kelîma. Diya min zinakar. Ke qewlî ummî leyset bîzanîyetîn. Ez zanî nînim. Diya min zanî nîne. Ama na talî. Ê ama yanî li ba yekî dibêje yanî mana wî ew e tu zinakar î ya diya te zinakar e ha. Di ber wî de davê ha. Belê. Te'rîd e yanî ne kînayet e. Belê belê. Ve la îhtîmale lehu huna. Belê. Ê vî îhtîmala ku yanî ku qesfê di vir de nika nayê tune. Laf vî manayê naxwe. Belê. Ve ma yufhemu ve yutexeyyelu minhu. Ew mayê ku tê fêhmkirinê û tê jê tê xiyalkirinê ji vî kelîmê, Fehuwe etheru qerainî lehwalî. Ha, ew ji wê ortamê, ji qerîna, ji hal û dûrima wê de tê Esera fehmê. qerîna hala ye. Yanî ji lafzê nayê fehmê tişkî. Ve qîle huwe qesfun în newahû î'tîmaden ale't-tenwîn. Kêlekî gotiye na wela ev kelîme qesf e ger niyeta wê qesf be, î'tîmada li ser ku ev hewa jê tê fehmê. Mene. Îhtîmalen, î'tîmaden alel-fehmî û husûlil-îzâî, eziyet jî pê hasil. Mene. Yanî wexta ku ji yekî re bibêje ez lawê helal im demek tu lawê heram î demek eva wekî ku dibêje eziyet pê Û bi wî bi wî eziyet hasil dibe belê û wisa jê tê fehmê ev ya qîle gotiye dibe qesf belê. Wa qewlu gotina mêrik lî zewcetihî ji pîreka xwe re bibêje ew lî ecnebiyetî ya ji pîrekekî xerîb re bêje. Bibê zeneytu bîkê. Ji pîreka xwe re bê zeneytu bîkê we ya xwe ji ciheka xerîb re bê zeneytu bîkê. Îqrarun bî zina. Îqrara bi zinya ala nefsî. Kê bê zeneytu bîkê. Ez wala zeneytu bîkê ku bêje hem îqrar dike bi zinyayê hem jî bi qesfê. Minê Li ser nefsa xwe îqrara bi zinyayê dike, li qarşî xwe re jî îqrara bi qesfê dike. Yanî ku wê îttîhamê bi zinyayê. Lê di tişta dike ha, tiştekî tenê nake. Ve qesfun lil muxatabe. Eva ku jê re jî dibêje qesfa wê jî îttîhama çi dike? Bi fahîşe. Menê. We mîşt wa eynî wekî vê gotina mêrik e, qewlê îca jinik bibêje, lî zewca ji bo mêrê xwe re, ew lê ecnebîyîn ya ji bo yekî xerîb re bêje, jinik bêje, Zeneytu bîke. Ji mêrê xwe re ya ji yekî xerîb re bêje, bêje min zînyayê bi te kiriye. Min bi te re zînyayê kiriye. Ev ya fe ye jinik muqirretun bî jina û we qazîfetun lil muxateb, muxatebê wê mêrê wê be xerîb be qesra wî wî tîhama bi zinyayê. Tamam. We re'el îmamu, îmamê Heremeyn ava düşünce bîye, enne zalike leyse sarîhen fil qesfî. Çima serîhê di qesfê de nîne? Li îhtîmalî kewnil muxatebî mukreh. Muxatab mukreh be yanî bi zorê pê rast be. Li îhtîmalî kewnil muxatabî mukrehen we întîzamil kelamî me'a zalike. Digel mukrehiyetê jî kelam muntazam e yanî dibe yanî bi te re kiriye yanî te bi zorê bi zorê bi te re kiriye. We întîzamil kelamî me'a zalike yanî kelam vî tiştê de îfade kir mana wî ew e. Erê lê. Bijekî, Wera el-îmamu enne zalike leyse sarîhan fil qesdî. Çima? لاحتمال كون المخاطب مكرها وانتظام الكلام كلام بكي وجه تكون دبا يعني إلى كيفية يعني يعني. Ez ورأى الإمام از حاشيكا أو كشتاب خوينه. ورأى الإمام أي ما مر ومثله. ما يأتي وأجاب عنه في شعر الروضة بقوله بأن إطلاق هذا اللفظ يحصل به الإزاء التام لتبادل الفهم منه إلى صدوره عن طواعية وإن احتمل خيره. فراجعه. ومثل ما يأتي وأجاب عنه في شرح الروض بقوله بأن إطلاق هذا اللفظ يحصل به الإداء التام لتبادل الفهم منه إلى صدوره عن طواعية. يعني كيف أفكري؟ آه. عن طواعية وإن احتمل غيره فراجعه. احتمال يعني زوربايتيش كده هي يعني. فقط صريحي كلام أو كده. طاعت ده يعني ده راح أو كده زوربايتي تنه يعني. تنه راست بس. ولو قال لزوجته بيدك أخرى بيا ذانيته. تمام. بجنكا جنكا كده جنا أخرى بيجا. فقالت جنكي جيكو زنيت بك قمترا زنيكي ياخذ أو أنت أذنى مني تجمع بيتر زنيكي أو ولو قال أبيا فقاذف و فقاذف وكانية. كناية. Doğru mu? Evet. وكانية يعني كناية. فقاذف وكانية هم قصد وهم كناية قصد. ملك بيدك غربي يا ذانية جنك جدبي كي مزين يفترى كريه وياخد تجمع زاني تري. تمام. اف كلمة قلنا قصد ملك قصد جنك دك جنك قصد مري دك و كناية جديدة كما احتمال أن تريد إثبات الزنا أبيض صراحة فتكون في السورة الأولى مقرة به مقرة بزنياية وقاذفة لزوجي وقصة زوجي يعني بيك تجي أول مني. چما وكانية چما كناية ما كناية فهمك. يعني چما وكانية قاذفة أمانة كانية شنو؟ قاذفة وكانية. إيه؟ نريد قاذفة جنك كناية جي. زاني تبكو جنك نكو زناكاره. زنه جنك. زوجتي يا زانيته بو جنك يقول مترى زنية كريه. ويا بو تجمع بيتر زاني. نريد قاذفة جنك كناية كما الاحتمال أن تريد جنك أوائل تبكي. إثبات الزنا. نكو معنى. في السورة الأولى. في السورة الأولى يا زانيو أو جد بزنيت بك أدي سورة دا. مقرة به. إقرار بزناي بك وقاذفة لزوجه ملكي كما بزناي. ويسقط بإقرارها إقرار جنك ساقط بحد القصر عنه حد القصر ملك ساقط به. شم كده في مترك فيه. ماله. وقاذفة لزوجي وجنك يقصى مريدك بزنياي. ويسقط بإقرارها بإقرار جنك حد القصر عن حد القصر ملك رابطة. ويعذر ملك تعذير كرني هذا شكل أول. وتكون في سورة الثانية سورة الثانية راكوتشية أنت أزنى مني دبي زانية أو دبي أزنى مني تكون في سورة الثانية جنك دبا قاذفة فقط sadece قاذفة. يعني أو نكت به مزنية كي ياد بتش مزنا كارتري يعني أصل تو زناكاري أزناكار نينه. Çünkü melek ya zaniyetu ev cidbit ente eznam. تجمع بيتزنية. يعني demek ki أفعال تفضيل نفس المعنى خويا أصلية. يعني نكون مبتركية ويا تمراكية. يعني أزناكار نينه تو زناكاري معنوي أوا معنى. Ve yesqutu bi iqrariha haddul qazfi anha. والمعنى أنت زان وزناك أكثر من قاذفة فقط والمعنى أنت زاني و تو زاني وزناك أكثر. مما نسبتني إليها. زنا تجي تشتك نسبة دي بالما تجم أيم بيت. تمام. أبيات بيك وأن تريد أن نفي الزنا. يعني معناه شيء أي لم يطأني غيرك. بمعنى يعني غير تبقى كذنات يبقى ووطك بنكاح. فإن كنت زانية فأنت زان. فإن كنت زانية فأنت زان. يعني اگر از زنا کرو تی زنا کرو یعنی زلام پیدا که افدین هم دورا کریه. او از نامی یا جی تو جمز زنا کارتری بله. او از نامین دی. یا جمز زنا کارتری و یا تجي زاني یا تجمز بيتر زاني. من. فلا تكون قاذفة نابا قاذف وتصدق في إرادة ذلك بيمينها. بنيتا من هذا قبول دبي. من. مثلا فلو قال شنكي في جواب جواب مريك ده. يعني دريجا. تزان. دريجا. بله بله. سيدنا. ام لفرانسن. ها؟ ام لفرانسن. فلو قالت. ايه. لو قالت في جوابه اگر جنك جواب مرك دا جواب بده. زنيت أما وأنت أزنى مني. لو قال جنكي جو زنيت وأنت أزنى مني. جنكي جو مريشر جو قلت زاني. تمام. يا زانيتو ويا زنيتي. تمام. جنكي جي جوابي دقو جو زنيت وأنت أزنى مني. مش زنيكي أما تجمع بيت زاني. تمام. فمقرة بزنا وقاذفة. بلا جديد وفر درجة. يعني نو ممقوع بله تمام. تمام. أسألكم الله خير.